Bismi Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Avek nom Allah, le Dieu, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans, Al-Kitab, le liv, lekritir, e Al-Hikma, lasazes, e san ki demann zot okenn reward, alor ki mo reward li zis depi Allah Rabbul Alamin, zis depi le Dieu, Maître de toute l'existence. Dan sa lektir la, dan sa prezantasion la, mo pou vini, mo pou resit plito enn dokiman, enn dokiman ki mo finn prepare, finn gagn anviron 10 an, dizenn dane, enn dokiman irefitab, e mo finn fer li an version angle osi, mo finn send partou dan lemond, personn pa finn kapav refite e pa pou kapav refite sa dokiman la, se Swalat selon Al-Quran. Tro souvan, nou trouv bann ki pe fer biznes lor nom Allah, zot vini, zot dir, zot met an dout Quran. Alor, Quran, Alif Lam Mim, zalikal kitabu la rayba fihi, hudan lil muttaqin, se enn liv ki pena okenn dout ladan, gidans pou bann ki finn pran konsians. Bann la, zot met dout dan Quran zis pou ki zot kapav kontign zot bann biznes. E zot dir nou koumsa, kot ena swalat ladan? Be, pou sesi, fodre zot konpran mem lemo swalat ki vedir. Alor ki sa se enn part 1 ki mo pou fer lektir sa dokiman ki date dizenn dane. Enn dokiman mo pou lir li, mo pou sey gard tou. Mem bann tradiksion ki ena ladan, mo pou gard li parey, parski mo ti fer li an kreol. Pena okenn text arab ladan, ena zis bann tradiksion, kot mo kot parti ki konserne dan sa bann verse la. E zot kapav lir li dan text konplet, mem dan text arab oubien dan so tradiksion, zot pou trouve meaning la li parey. Alor, mo pe fer enn prezantasion de sa dokiman la. La, dan sa forma ki mo pe prezant mo bann lektir la, si zot trouv li bon, si mesaz la kler, si zot pe konpran mesaz la, li pou pli fasil pou mo pas mesaz pli kler. Donk, mo concern se ki mo bizin pas le mesaz an tout klarte pou ki nou kapav prevalwar ideolozi Allah, Allah so ideolozi an tout klarte, san ki fors personn, san ki fors personn, tou dimoun al verifie, al reserse par zot mem, al reserse par zot mem, parski zot ena pou al rann kont kot Allah, sakenn ena pou al rann kont kot Allah. Donk, ena bann letid, bann resers, kan mo pe prezant devan zot, se parfwa dezane e dezane de resers. Kouma mo finn dir zot, resers avek andoktrinasion, li pa parey. Zot al aprann, al memorize avek lintansion pou vinn Moris, pou vinn fer profi, fer biznes, sa li diferan. Alor ki nou, nou pe bizin lite pou fer pas mesaz Allah so mesaz an tout klarte. Alor, mo pou resit sa dokiman la. Sa dokiman la, si zot pou bizin li, si zot pou bizin li osi an forma ekri, mo donn zot an forma ekri, kouma mo finn dir, enn dokiman ki zot pa pou kapav refite li, irefitab. Enn dokiman, enn paz, de paz, trwa paz, kat paz, sink paz, sis paz A4, sis paz A4, donk mo pou esey lir inpe dan enn fason ki mo kapav pran mwins letan, e zot met an comment oubien zot inbox mwa, eski le mesaz li pe pase an tout klarte, eski zot pe konpran li dan sa forma la, parski dan sa forma la, li pou pli fasil pou mwa, pou mo pas pli boukou mesaz, e mo pe bizin fer zefor pou ki, mem si bann dimoun dan nou letan, zot pa pe aksepte mesaz la, me petet bann zanfan apre, zot pou kapav aksepte mesaz Allah, Allah so mesaz an tout klarte, san ki nou fer okenn biznes avek Allah so nom, ni avek Allah so din. Swalat selon Al-Quran. Introdiksion. Lemo swalat aparet 97 fwa dan Al-Quran, lalektir dan tou so bann derivativ, e 58 fwa avek lemo exak swalat. Me okenn plas pa pe refer a sa bann swalat ki bann sek islamik pe fer de no zour la. Not: bann sek islamik se bann ki finn kas lalwa Allah, kan plizier plas dan Al-Quran finn ordonn nou pou pa form okenn sek. Referans, sapit 23, verse 52 a 54, sapit 30, verse 32, sapit 42, verse nimero 13. E osi, okenn plas dan Al-Quran pa mansionn bann sek tel ki Sunna Jamaat, Tabligh Jamaat, Tawhid Jamaat, Salafi Jamaat, Shia Jamaat, et cetera. Me mansionn zis Muslim, Mukmin, Muhsinin, Al-Swabirin, et cetera. Swalat ki bann sek islamik fer de no zour, li baze mazoriterman depi bann liv hadis e lopinion de bann alim diverzans. Not: Bann liv hadis se bann liv tel ke Bukhari, Muslim, Tirmizi, Abu Daoud, Ibn Majah pou bann sunnit, e Kafi, Man la Yastadirahul Fiqh, Tahdib, Nahjul Balagha pou bann chiit, etc. E sa bann liv la finn koumans fer zot aparision anviron 200 an apre lamor di Profet Muhammad, le mesaze d'Allah. 318 plas dan Al-Quran ena lemo kitab, liv, dan tou so bann derivativ, me okenn plas pa pe refer pou gagn gidans dan sa bann liv hadis la. Sa bann liv la ranpli avek kontradiksion, akoz samem ena kontradiksion dan zot fason fer swalat, etc. Mansonz kont le Profet d'Allah, tel ki li ti marye avek enn zanfan de 6 an a laz de 50 an. Li ti enn iletre e pou zistifie sa, zot mal tradir lemo ummi depi Al-Quran, etc. Ranpli avek bann konsepsion kretien, tel ke Zezi pou retourne, verifie Al-Quran, sapit 21, verse 34. Bann done non siantifik, tel ke black seed se enn gerizon pou tou maladi, ki fer zot pa servi black seed kont kanser e sida. Mem kan zot gagn lafiev osi, zot pa servi black seed, me zot al lafarmasi. Mansonz kont Allah, tel ki Allah pou kouma plenn linn dan Jannat, Allah pou riye, etc. Verifie nou ansiklopedi pou refitasion sa bann liv hadis la. Alim diverzans. Kan nou poz kestion a sa bann swadizan alim la konsernan bann kontradiksion ki trouv dan zot bann liv hadis, zot dir ki se pa bann kontradiksion, me plito bann diverzans pou zistifie zot bann fos konsepsion. Alor, sase ke ni kontradiksion, ni diverzans pa vinn depi Allah le Très-Haut, me depi zot bann invansion. Verifie Al-Quran, sapit 4, verse 82. Sertennman, zot pou dir ki zot swalat pa baze depi bann alim diverzans. Alor, poz zot lakestion, kot sa dan Al-Quran oubien dan zot bann liv hadis finn dir zot donn azan dan oparler? Repons, okenn plas. Se zis lopinion de bann alim diverzans. Si dan zot apelasion ver swalat ena modifikasion, li pa drol ki dan zot swalat osi ena modifikasion. E dayer, tre sertennman, ena boukou modifikasion dan zot swalat. Anmemtan ki nou pou introdwir swalat ki trouv dan Al-Quran, nou pou prouv bann erer, modifikasion e invansion ki ena dan swalat de bann sek islamik. Sapit 1, Al-Quran. Al-Quran, sapit 18, verse 54. E alor nou finn plas dan sa Koran la pou limanite depi tou kitsoz, me bann imin pou boukou kitsoz zot kontan diskite. Al-Quran, sapit 6, verse 114. Eski mo pou al rod enn lot ziz ki Allah e li selwi ki finn revel anver zot le liv bien detaye? Koran 6:38. Nou pa finn negliz nanye dan le liv. Koran 16:89. E nou finn revel anver twa le liv kom expozision pou tou kitsoz, e gidans, e benediksion, e bonn nouvel pou bann mouslimin. Koran, sapit 2, verse nimero 2. Sa liv la pena okenn dout ladan, enn gidans pou bann muttaqin. Koran, sapit 2, verse 85. Eski zot pou aksepte enn parti di liv e rezet enn parti? Koran, sapit 17, verse nimero 9. Sertennman, sa Koran la gid ver enn semin pli drwat. Koran, sapit 17, verse 89. E sertennman, nou finn plas pou limanite dan sa Koran la depi tou exanp, me laplipar imin zis rezete. Koran, sapit 25, verse nimero 30. E pou dir le mesaze, O mo Met, sertennman mo pep finn deles sa Koran la. Sapit 27, verse nimero 1. Sa Koran, sa verse Al-Koran e le liv kler. Koran 85, verse nimero 21. Okontrer, sa enn Koran glorie. Ena 86 plas dan Al-Koran kot mansionn lemo Koran dan tou so bann derivativ, me touzour okenn plas pa pe dir nou, nou pou gagn gidans dan bann lot liv apart liv seki Allah finn revele. Sapit 2, Inportans swalat. Al-Koran, sapit 74, verse 41 a 43. Konsernan bann inzis ki finn met zot dan lanfer, zot pou reponn, nou pa ti parmi bann ki fer swalat. Koran 23, verse 1 a 2. Pou fer sikse bann ki ena lafwa, bann ki inb dan zot swalat. Sapit 70, verse 34 a 35, bann ki prezerv zot swalat, zot pou onore dan zardin, dan Jannah. Sapit 19, verse nimero 31, swalat e zakat osi lontan ki mo anvi. Koran 24, verse nimero 37, bann ki ni komers ni lavant pa anpes zot pou rapel Allah e pou fer swalat. Sapit 4, verse 162, bann ki fer swalat e donn zakat e ena lafwa an Allah e an lodela, sa bann la nou pou donn zot enn gran rekonpans. Sapit 9, verse 71, bann ki ena lafwa, om e fam, e ki fer swalat, Allah pou ena pitie pou zot. Allah finn konsey leprofet pou fer swalat lanwit, lizour. Koran, sapit 17, verse 78, sapit 11, verse 114, e bann ki ena lafwa, zot akonplir swalat regilierman. Koran, sapit 4, verse 103. E touzour lekomannman Allah li iniversel, aqimis swalat. Sapit 3, ki vedir as-swalat? Lapriyer se pli gran pratik spiritiel ki existe. Mem bann siantis rekonet laverite, sa verite la. Tou relizion priye zot Bondie. Eski Allah, le vre Die, pa finn dir nou dan Al-Koran pou priye li? San okenn dout, li finn dir nou pou priye li, samem ki apel swalat. Vwasi bann prev depi Al-Koran ki swalat vedir lapriyer. 24, verse 41. Tou kitsoz dan bann lesiel e lor later e bann zwazo konn zot swalat, lapriyer. Isi nou pou trouve ki swalat pa vedir atas lame ou fer salam, tourn likou, parski bann zwazo pa atas lame e fer salam, tourn likou. Sapit 2, verse 238 a 239. Kan zot ena lafreyer pou fer swalat deboute, akoz lennmi, etsetera, zot kapav fer li kan zot pe marse, ou lor zot montir, seval, samo, e de no zour dan bann transpor mekanik. Mohammad, le mesaze d'Allah, pa ti mont lor so seval deboute, fer takbir, atas lame, lir soura Al-Fatiha, me lor so seval li ti fer swalat, lapriyer, li ti priye so Rab. Alor isi li kler ki pena enn sel fason exak pou nou fer swalat, akoz samem ki partou dan Al-Koran dir nou, aqimis swalat, me pa dir nou enn fason exak pou fer li. Sapit 4, apelasion ver swalat. Apelasion ver swalat dan Koran apel Nudiya. Prev, Koran sapit 62, verse nimero 9. Ya ayyuhalladhina amanu, idha nudiya lis-swalat min yawmal jum'ah. O bann ki ena lafwa, kan apel zot ver swalat lezour de larannkont. Lemo azan vinn depi bann alim diverzans ki pena okenn sipor depi Al-Koran. Okontrer, lemo azan vedir zorey. Prev, Koran sapit 7, verse 179. Wa lahum azan la yasma'una biha. E zot ena zorey, me zot pa tande avek li. Verifie osi sapit 4, verse 119, sapit 7, verse 195, sapit 22, verse 46. Kan bann la dir azan pe done, vedir zorey pe done. Si dan zot apelasion ver swalat ena modifikasion, li pa drol ki dan zot swalat osi ena modifikasion. E dayer, tre sertennman, ena boukou modifikasion dan zot swalat. Sapit 5, pirifikasion pou laswalat. Koran sapit 5, verse nimero 6. Ya ayyuha, o bann, allazina, selwi, amanu, ki ena lafwa, iza, kan, kumtum, zot pou al deboute, ila, ver, al-swalat, lapriyer, faghsilu, lave, wujuhakum, zot figir, wa, e, aydiyakum, zot lame, ila, ziska, al-marafiqi, koud, wa, e, amsahu, frote, biru'usikum, zot latet, wa, e, arjulakum, zot lipie, ila, ziska, al-ka'bayni, seviy. Vwasi lapirifikasion avan al-swalat, lapriyer, depi Al-Koran. Lave figir, lame ziska koud, frote, masa, latet, lipie ziska seviy. Nou pa pou azout nanye ladan, parski nou pa pli kone ki Allah, e tre sertennman lemesaze d'Allah pa ti deklar pli kone ki Allah. Sa pirifikasion la, nou finn gagn linstriksion pou met an pratik avan nou al fer swalat, me pa pou okenn lezot pratik spiritiel tel ki as-siyam, lezenn, lalektir di Koran, etsetera. Explikasion konsernan lalektir di Koran, se enn lot sapit. Sa pirifikasion la, se enn pirifikasion de nou lekor fizik. Sa ayat la, sapit 5, verse nimero 6. Kontigne pou explik nou bann lezot moman ki nou servi delo. Pirifikasion avan as-swalat, nimero 1. Nimero 2, pirifie kan zot sal, tel ke kan zot al twalet, kan zot finn rant an kontak avek lafam. Ayat Koran la, li konplet konsernan lapirifikasion nou lekor fizik avan as-swalat. Bann ki poz lakestion, si nou lame sal, eski nou pou vini direkteman pou lav figir? Ena enn gran diferans ant lav figir e sal figir. Aprann sa diferans la, zot pou gagn larepons. Sapit 6, direksion pou laswalat. Kot zot tourne, zot pou fer fas a Allah. Referans sapit 2, verse nimero 115. Dan okenn plas dan Al-Koran kot pe mansionn Masjid Al-Haram, pa mansionn swalat. Zis dan zot bann tradiksion modifie ki ena swalat an braket. Masjid Al-Haram ti enn pwin santral dadministrasion alepok di profet Muhammad, le mesaze d'Allah. Verifie Koran sapit 2, verse 144, 149, 150, 191, 196, 217. Sapit 5, verse nimero 2, sapit 9, verse nimero 19, nimero 28, sapit 17, verse nimero 1, sapit 48, verse nimero 25 e nimero 27. Sapit 7, nonb de swalat. Partou dan Al-Koran, Allah dir, "Aqimi swalat", me okenn plas pa finn mansionn, "Aqimi hamza swalawata kulli yawmin", fer sink fwa swalat toulezour, ou "Aqimi salasa swalawata kulli yawmin", fer trwa fwa swalat toulezour. Sink fwa swalat vinn depi bann liv hadis, kot zot rakont nou enn mitolozi e ankor enn mansonz lor leprofet. Swadizan ki leprofet ti vwayaz vites lalimier, ti al zwenn Allah. Sertin hadis dir ki Allah ti donn leprofet lame. Sertin dir ki ti ena enn vwal. Liv Bukhari, referans 97/27, 10/129, dir ki Allah ti montre leprofet so lazanm. Sahih nonsense. Swadizan, answit, Allah finn donn leprofet 50 fwa swalat an kado. Swadizan, Allah pa finn trouve e leprofet osi pa finn trouve. Me plito profet Mousa ki finn trouve ki 50 fwa swalat pa pou kapav fer. Answit, swadizan, leprofet finn retourne pou refiz Allah so kado e negosie avek Allah pou fer 50 fwa swalat vinn sink fwa. Laplipar de sa zistwar la vinn depi enn relizion ki apel Zoroastrian, kot Ardabiraf ti al zwenn Ahura Mazda. Zoroastrian vinn depi mem pei ki Bukhari. Sink fwa lapriyer osi vinn depi sa mem relizion. Bukhari finn pran depi sa relizion la e finn atribie li o profet e li finn met li dan so liv ki azordi pa kone kisannla ki finn donn tit Sahih. Allah ti zis adres profet Mousa laparol e ena li dan Al-Koran, sapit 20, verse nimero 14. Me si leprofet ti zwenn Allah an personn, pa ti pou ena li dan Koran? Aster nou pou prouve dan Al-Koran ki swalat ti existe bien avan Mohammad, le mesaze d'Allah. Swalat depi profet Adam, Koran, sapit 19, verse 58, 59. Swalat pou profet Ibrahim e so desandan. Al-Koran, sapit 14, verse nimero 40. Swalat e zakat pou profet Lut, Ishak, Yakoub. Koran, sapit 21, verse nimero 71 a 73. Swalat e zakat pou profet Ismail e so fami. Al-Koran, sapit 19, verse 54 a 55. Swalat pou profet Mousa, sapit 20, verse nimero 14. Swalat e zakat pou profet Isa, Koran, sapit 19, verse nimero 31. Swalat pou profet Shouaib, sapit 11, verse nimero 87. Swalat pou profet Loukman e so garson, sapit 31, verse nimero 17. Swalat, zakat, roukou, inkline pou anfan Izrael. Koran, sapit 2, verse nimero 40 a 43. Bann alim diverzans pou zistifie zot konsepsion, zot pou dir ki sa bann swalat la enn lot zafer sa. Me kan nou pou etidie Al-Koran, sapit 20, verse nimero 14, nou pou trouve ki Allah direkteman ti donn profet Mousa lemem komannman ki li finn donn tout limanite. Aqimis swalat. Swalat ki nou fer a lob, definitivman, apel li swalat al-fajr. E swalat lanwit,